Cet homme était l'orgueil de toute la nature, soit que, rouge du sang des cœurs qui le suivaient, dans une magnifique et superbe posture, il marcha vers l'amour que ses grands yeux rêvaient. Soit que, plein du secret contenu par son âme, il s'arrêta sur les chemins où nous passions, pour jeter aux cheveux déployés d'une femme les moribondes fleurs de ses illusions. Un matin que l'aurore était rouge et sanglante, comme un grand corps de vierge empli de volupté, il surgit au milieu de la ville opulente, charmant, mais douloureux comme un dieu déserté. Déroulant ses cheveux d'enfant comme des pierres, précieux sur les chemins obscurs et froids, et par l'inaltérable éclat de ses paupières, ressuscitant la vie et l'amour d'autrefois. Tel il vécut dans les odeurs et les caresses que versaient sur sa bouche exquise en l'enflammant les sirènes d'amour les plus enchanteresses, dont il était le maître invincible et l'amant. 20 ans il promena son miracle splendide, enchantant par ses yeux d'astre, éblouissant par son immense orgueil la nature sordide, et brûlant les esprits rien qu'en apparaissant. Au milieu de la plus séduisante musique et des plus doux parfums qu'on pût imaginer. Puis il désespéra de la femme physique, tous les embrassements n'ayant pu lui donner que l'infernal dégoût des choses éphémères. Le regret douloureux du temps est venu, et l'aspiration vers les saintes chimères, et l'âcre désespoir, et l'incurable ennui. Donc, n'ayant pas vécu tout ce que la luxure lui permettait d'attendre et d'espérer encore, il mourut comme un dieu d'une immense blessure, ou plutôt comme un ange. Il prit son grand essor. Et maintenant elle vit dans les lys séraphiques. Et c'est avec des yeux en pleurs que nous voyons apparaître parfois dans les cieux pacifiques ces yeux éclaboussés d'astres et de rayons.